Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin menggelar rapat lintas komisi terkait proyek pembangunan jembatan apung nang menghubungkan Siring Pertendean dekat Patung Bekantan dengan Siring Sungai Baru atau Kampung Ketupat. Rapat lintas komisi ini pun akhirnya merekomendasikan proyek pembangunan jembatan apung untuk pembangunannya dihentikan sementara. DPRD Banjarmasin menggelar rapat lintas komisi terkait dengan proyek pembangunan jembatan apung nang menghubungkan Siring Peretendean dekat Patung Bakantan dengan Siring Sungai Baru atau Kampung Ketupat, Banjarmasin Tengah melalui bawah Jembatan Dewi. Rapat nang dihadiri perwakilan Komisi 1, Komisi 2, wan Komisi 3 menghadirkan Balitbangda, Dinas PUPR, Inspektorat, wan Bagian Pembangunan Sekretariat Pemerintah Kota Banjarmasin ini digelar di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, kamarian Senin 22 Agustus 2022. Rahmat Hidayat dengan rating penawaran dia di urutan ke-8. Nah, kemarin kita sudah bisa. Jadi karena kontrak ini adalah kontrak harga satuan, Pak. Kalau memang ada spesifikasi, apa namanya, kayu ulin. Rapat lintas komisi ini pun akhirnya merekomendasikan proyek pembangunan jembatan apung nang anggarannya sebesar 4,5 miliar rupiah, pembangunannya dihentikan sementara. Meminta kepada pemerintah Kota Banjarmasin bahwa pembangunan dermaga apung kita stop sementara. Ya. Mungkin itu ada yang disampaikan lagi sebelum kita tutup, bahwa pembangunan dermaga apung untuk di-stop. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, Suri Sudarmadia, wayah takuni Prima TV menyatakan, menghormati keputusan rapat lintas komisi di DPRD Banjarmasin wan menjadi perhatian Dinas PUPR Banjarmasin untuk mengambil langkah selanjutnya. Menurut Suri Sudarmadia, di satu sisi Dinas PUPR Banjarmasin harus tetap mengawal kegiatan kontrak di lapangan agar sesuai dengan spesifikasi wan target. Sebagai pelaksana tentunya ke depannya akan terus menjalin komunikasi dengan komisi terkait di DPRD Banjarmasin. Suri Sudarmadiah menyatakan, proyek pembangunan jembatan apung tersebut tetap akan berjalan namun secara perlahan-lahan sambil melakukan komunikasi. Ini sesuai gitu ya, sesuai baik mutu, target waktu, dan juga mungkin biayanya kan. Intinya itu aja sih. Kami sangat menghormati masukan-masukan dari anggota. Bu, sebenarnya pengen selesainya kapan itu, Bu? Ke Lama kerjanya itu. Itu sebenarnya kemarin rasanya sekitar 3 bulan ya. Nggih. 3 bulan kan memang tidak ada, maksudnya tuh tidak ada konstruksi yang terlalu berat ya. Karena memang konsepnya kan itu sebenarnya hanya menghubungkan antara siring ya. Cuman hubungan antara siring di Bekantan dengan siring yang di Kampung Ketupat gitu loh. Iya. Karena kita tidak bisa crossing jembatan, kita lewat bawah. Oke. Gitu. Sebenarnya seperti itu. Bu, ketika rekomendasi ini muncul, yang 3 bulan tadi itu terganggu lah, Bu? Itu kan nanti menjadi, apa ya, satu bagian yang nanti untuk bisa kita lakukan adendum waktu ya. Adendum waktu kan ada, dibolehkan di dalam kontrak gitu. Adendum waktu karena mungkin proses pembahasan atau masukan-masukan kan itu bisa dibolehkan lah istilahnya. Suri Sudarmadiah menambahkan, akan menyampaikan keputusan hasil rapat lintas komisi ini dengan pimpinan di pemerintah Kota Banjarmasin. Suri Sudarmadiah berharap proyek pembangunan jembatan apung untuk kemaslahatan urang banyak ini nantinya akan terus bisa dilanjutkan. Iyalah, selalu kami setiap langkah yang akan kami lakukan, kami harus komunikasi dan, apa, komunikasi dengan pimpinan, arahan-arahan pimpinan seperti apa kan, itu yang kami jalankan gitu kan ya. Ya. Jadi keputusan di-stop ini hari ini juga berarti akan disampaikan ke wali kota? Iya, karena kami sampaikan. Cuman kan itu baru secara lisan ya. Iya. Nah, nanti itu kan kekuatan hukumnya, apa istilahnya, berkekuatan itu kalau sudah ada hitam atas putih kan ya. Ya, semoga aja ada jalan yang terbaik lah, ada jalan yang baik supaya kalau kami bilang tuh memuaskan semua orang tuh kita pasti kada mungkin ya. Nah, tapi paling tidak satu tekad kita sama-sama bahwasanya ini untuk Kota Banjarmasin.